Hoiatus! Ettevõtlusmaastikul on ilmunud uus täht, mis valmistub just sinu abiga särama. Tere! Minu nimi on Heleri. Olen 21-aastane Pärnu kolledži tudeng. See sülearvutikott siin ilmus minu igapäevaellu 7 kuud tagasi, kasutasin oma ettevõtte Etnoral. Läbi rahvusvaheliste tellimuste on selle koti õed ja vennad jõudnud tänaseks üle kogu maailma. Seda tänu rahvusvahelistele tellimustele. Kui tihti oled sa mõelnud ja soovinud, et kontroll võiks olla sinu käes? Kas sina oled üks neist, kes usub, et turundus ei piirdu täna enam ainult Facebookiga ning sooviksid oma põnevaid ideid proovile panna? Kuidas meeldiks sulle kirjutada blogiposti, disainida üks põnev kodulehekülg või hoopiski üks vahva ja popp etnokott? Kui leiad, et eristumiseks teistest on sul vaja midagi uut ja silmapaistvat, siis oled sina see, keda Etnoral otsib. Nagu sa näed, siis need kohad minu selja taga on hetkel tühjad. Mõtle korraks, mida oskad sina teha ja kuidas võiksime sinuga koos Etnoralis tegutseda. Ma ettevõte on panus tulevikku. Mina olen sellega juba algust teinud. Võta minuga ühendust telefoni või meili teel ja paneme koos ühe ettevõtliku tähe veelgi eredamalt särama.